Dokter Ramgoolam, ou finn fer rekeyman lor le samedi de azordi, enn lafoul enorm, ou kouma? Enn ledikasion, ha. Wi, nou rann, nou rekey nou lor tom enn dimoun ki finn ne 119 an, mem mo tap sa la. Wi. 119 an de sela. Ou konn enn koinsidans? Wi. Le 18 septam 1803. Ou kone kisannla ti ne? Mo ti pa zot kone, bann zournalis pa kone. Père Laval. Koinsidans, 18 septam toule. E ti ne dan enn ti vilaz, li vinn orfelin zenn az, perdi enn lizie, lizie gos, laz 12 an. Li persevere, samem mo dir dimoun, bizin konn sirmont bann obstak. Pa krwaz lebra, dir mo'nn sagrin, bizin lager dan lavi. Bizin persevere, se enn exanp. Li resi al Kolez Rwayal Curepipe, ki ti difisil sa lepok la pou gagn lantre dan Kolez Rwayal Curepipe, hein. Apre, li al fer medsinn dan enn gran lopital dan Lond ki apel University College Hospital. Apre, li pa'nn swazir pou res laba, li retourn Moris, zwenn Parti Travayis e finalman liber nou di zoug kolonial. Tou listwar lemansipasion de bann Morisien, ki li dignite imenn, zistis sosial, devlopman, welfare state, lindepandans, tou ena lanprint Sir Seewoosagur e Parti Travayis. E finalman, li donn nou liberte. Liberte, se enn pli gran kiksoz sa. Pena nanye pli gran ki liberte. Seki fer apel li le père de la nation. Parski li liber bann Morisien. Me zordi, seki nou pe trouve dan pei, tou anba lao, get sa kat madam ki'nn mor ek violans. Pena enn mo di gouvernman. Pena enn mo. Pena enn lanket. Kifer lapolis ti tarde pou vinn laba? Non, li pena la. Tou, on dirait, se bann zafer normal pou zot sa. Zordi, bann Morisien pe viv dan lanfer de pli an pli. Se pa sa ki nou ti lager pou lindepandans. Nou liberte finn, on dirait, akapare par enn klan. Represion, sirveyans. Se poukwa sa eleksion ki pe vini la, li pou osi inportan ki eleksion de 1967 pou lindepandans. Se pa ki Ramgoolam bizin vinn Premie Minis. Se ki Morisien bizin retrouv zot liberte. Zot bizin kapav viv, anfin respire, lib, viv an pe e dan linite. E linite osi menase par sa bann la. Se sa le konba ki nou bizin amene dan sa eleksion la. Parski Parti Travayis, li sinboliz linite ek emansipasion. Nou ki inkarn sa lespwar ki bann Morisien ena la. Biento, biento, pou ena delivrans. Mersi. Et peut-être un petit chose sur les élections, justement. Eski tou bann Morisien pe poz bann kestion par rapor bann alians? Eski le Parti Travayis kapav donn nou inpe plis informasion lor zot kote? Seki mo dir sa, hein. Me nou pou gete ki mem bann zafer evolie, ou kone politik, li evolie toulezour, sa isi. Ou kone sa.